La vaca y el caballo. En una soleada granja rodeada de campos verdes y flores coloridas, vivían muchos animales felices. Entre ellos estaban Margarita, una vaca de manchas negras y blancas que daba la leche más rica del lugar, y Trote, un caballo fuerte y elegante, famoso por su velocidad y habilidad para tirar del carro. Margarita y Trote eran buenos amigos, pero a veces discutían sobre quién era más importante en la granja. Sin mi leche, los granjeros no tendrían mantequilla ni queso para vender en el mercado, dijo Margarita un día, levantando orgullosa su cabeza. Tal vez, pero sin mi fuerza, los granjeros no podrían llevar tus quesos al mercado. Yo tiro del carro lleno de productos, respondió Trote, resoplando. Así continuaron discutiendo, cada uno convencido de que su trabajo era el más importante. Una mañana, el granjero llegó con una gran sonrisa y un anuncio especial. Hoy vamos a organizar una gran fiesta en la granja para los vecinos. Necesitamos su ayuda para que todo salga perfecto. Margarita y Trote se miraron emocionados, pero también intrigados. ¿Qué podremos hacer para ayudar?, preguntaron al mismo tiempo. El granjero explicó que Margarita tendría que proporcionar la leche para preparar deliciosos postres y que Trote debía ayudar a llevar las sillas y mesas al granero, donde se celebraría la fiesta. Los dos animales aceptaron la tarea, decididos a demostrar que eran los más importantes. Margarita pasó toda la mañana dando leche. Estaba muy cansada, pero se sentía orgullosa al ver cómo la leche se convertía en dulces cremosos y quesos sabrosos. Mientras tanto, Trote corría de un lado a otro con el carro, llevando mesas, sillas y hasta flores para decorar. Cuando llegó la hora de la fiesta, todo estaba listo. Los vecinos llegaron con sonrisas y aplausos, disfrutando de los postres, la música y la decoración. Margarita y Trote se sentían felices al ver a todos tan contentos. Sin embargo, al final de la fiesta, Margarita notó que Trote parecía agotado. ¿Estás bien, Trote?, preguntó, acercándose con preocupación. Solo un poco cansado, pero todo valió la pena. ¿Y tú? Pareces algo agotada también, respondió Trote, dándole un pequeño empujón amistoso. Bueno, dar tanta leche en un solo día no es fácil, pero fue bonito ver a todos disfrutando de los postres, dijo Margarita con una sonrisa. Ambos se quedaron en silencio por un momento, pensando en el día que habían tenido. Finalmente, Margarita habló. ¿Sabes, Trote? Creo que discutimos mucho sobre quién es más importante, pero hoy me di cuenta de algo. ¿De qué te diste cuenta?, preguntó Trote, curioso. Que no se trata de quién hace más, sino de cómo trabajamos juntos. Tú y yo hicimos posible esta fiesta. Sin mi leche, no habría postres, y sin tu fuerza, nadie habría tenido dónde sentarse, dijo Margarita. Trote asintió, sonriendo. Tienes razón, Margarita. Somos un gran equipo. Cada uno de nosotros tiene algo especial que aportar. Desde ese día, Margarita y Trote dejaron de discutir y comenzaron a apoyarse mutuamente. Entendieron que cada uno tenía un papel importante en la granja y que juntos podían lograr grandes cosas. Moraleja: todos tenemos talentos únicos, y cuando trabajamos juntos, podemos lograr cosas maravillosas. No importa quién hace más, sino cómo todos aportamos para alcanzar un objetivo común.